Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan gua Rizal Ginanjar Syafruddin. Oke, seperti yang teman-teman lihat, kalau di depan gua ini ada paket yang baru gua terima dari kurir. Apa isinya? Mari kita buka. Oke, jadi ini isi paketnya yaitu sebuah keyboard dari Corsair tipe K68 RGB ya. Ini gua beli buat ngegantiin mouse Logitech gua G213 Prodigy yang udah gue pakai selama kurang lebih 2 tahun. Cakep ya kemasannya. Ini gue beli yang mechanical RGB red ya, karena emang lagi susah stok nih Corsair ini nih, jadi gue beli yang ada aja lah. Oke, di depannya ini ada gambar keyboardnya, layoutnya. Ini garansi DTJ ya. Oke, gua lihat belakangnya coba. Oke, di belakangnya ini ada fitur-fiturnya apa aja. Bla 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 bla. Oke, mau gua buka aja. Alah, lagi di ini. Wow, wadaw. Oke, ini tentu gue dapat kartu garansi dari Corsairnya. Nah, ini keyboardnya. Cakep. Corsair K68. Pasti gue dapat keyboardnya. Oke, ini kabelnya belum ini ya, belum braided ya, masih kabel biasa. Oke, kita keluarin. Oke. Nah, di sini juga ada apa ini? Buku garansi ya. Buku garansi warranty guide. Jadi buku panduan gitulah. Nah, ini palm brace-nya teman-teman. Ini palm brace-nya udah bonus sama palm brace. Bahannya dari plastik tipis ya. Oke. Punya tekstur agak kasar. Ini finishingnya matte ya. Finishingnya matte, cakep. Tipis sih ya, tapi nggak apa-apa lah, bagus juga. Oke, sekarang gue singkirin. Nah, ini dia teman-teman penampakan keyboardnya. Di sini ada tombol media lengkap, ada volume up and down, mute, ini skip atau pause atau rewind atau stop, ini Windows lock, ini untuk menurunkan atau menaikkan kecerahan. Ini bahannya sih plastik ya, plastik dengan finishing plastik, bukan kayak aluminium magnesium kayak punya G512 karbon atau punya K60 Pro RGB Corsair. Layoutnya gini nih, rapi, cakep banget. Untuk spacebarnya bentuknya kayak gini nih, bentuknya atau teksturnya kayak besi kayak gitu ya, cabut. Nah, ini Cherry MX Red. Ya, ini suara ketiknya
sangat beda sama punya G213 Prodigy gua. Ini masih membran. Oke, ini beratnya lumayan ya, 1,5 kilogram. Gue balikin dulu bentar. Nah, ini teman-teman bagian belakangnya. Ini di sini ada kakinya buat naikin posisi keyboardnya. Nah, ini teman-teman kalau lihat di sini, ini adalah tempat keluarnya air yang nyiprat ke si keyboard. Nah, kalau teman-teman nggak tahu, ini keyboard punya fitur spill and dust resistant. Jadi kalau misalnya kena air nggak bakalan langsung rusak. Nah, kalau misalnya kena air tinggal dibalikin ya, ini si airnya bakalan keluar dari sini. Nah, di sini juga ada. Nah, kalau ini buat dudukan palm rest-nya ya. Oke. Tinggal gini doang, didorong, tinggal cekrek. Susah nih, gue cuma pakai satu tangan. Nah, ini masukin palm rest-nya gampang banget ya, tinggal didorong doang. Kalaupun buat dicabut tinggal ditarik doang gitu. Tapi gua susah nih pegang dua tangan, pegangnya cuma satu tangan nih ya. Ini penampakan keyboardnya dengan full layout. Nah, ini emang kayak gini ya dari sananya ya. Cakep ya. Sedangkan ini punya Logitech gua G213 Prodigy. Ini Corsair K68 RGB Pro. Oke, mau gua coba pasang sama lihat RGB-nya kayak gimana. Oke, teman-teman, ini RGB-nya kalau udah dinyalain ya, secara default dia rotation wave ya. Ini RGB-nya bisa diatur di software IQ-nya Corsair. Oke, gua buka softwarenya. Nah, ini langsung ke detect ya, K68 RGB. Kenapa gua pilih Corsair sedangkan yang lain-lainnya itu Logitech? Ya, gua pengen nanti suatu hari nanti atau kedepannya gua bakalan pasang full Corsair, aksesorisnya mulai dari kipas, LED strip sama water coolingnya. Oke. Nah, rotation ya, ini bisa sinkron dengan itu tuh, dengan si RAM Corsairnya. Nah, ini teman-teman bisa atur mau spiral rainbow atau color shift atau color fuse dan lain-lain ya. Nah, ini spiral rainbow, ini rainbow wave. Jadi si LED-nya ke kanan. Ini color shift, warna-warninya ganti. Oke, ini color fuse. Ini color wave. Ini visor. Ya, agak terlalu rame ya menurut gua. Ini rain nih, dari atas ke bawah. Ini apa nih, gua nggak tahu nih. Type lighting ya, dan lain-lain. Nanti teman-teman bisa coba sendiri. Cakep. Oke, overall menurut gua secara singkat ini keyboard ya worth it banget dengan harga 1,2 juta. Build quality-nya keren, RGB-nya keren, bisa sinkron dengan aksesoris Corsair yang lainnya. Feel-nya mantap, enak dipakai, kliki-klikinya nggak terlalu kliki sih karena ini Cherry MX Red. Oke, jadi untuk sementara gitu aja video dari gua.
mengenai unboxing Corsair K68 RGB Pro ini. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.